الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدا رسول الله أشهد أن محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وشفيعنا وقرة أعيننا ونور صدورنا محمدا عبده ورسوله وحبيبه وصفيه وخليله كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا وأهداهم إلى الحق طرقا كان خلق القرآن وشيمة الغفران ينصه للإنسان ويبسه بالإحسان يعفو عن الذنب إذا كان في حقه وسببه وإذا أضيع حق الله لم يكن أحدا لغضبه من رآه بديهة هابا ومن خالطه معرفة أحبه يقول الحق ولو كان مرا ولا يدبر للمسلم غشا ولا ضرا من نظر في وجهه علم أنه ليس بوجه كذاب وكان حبيبنا صلى الله عليه وسلم ليس بغماس ولا عياف
إذا صر فكأنما وجهه قطعة القمر وإذا كلم الناس فكأنما يجنون من كلامه أهل الثمر اللهم صل وسلم على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله وعدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه ومن والاه أما بعد فيا عباد الله إني أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون كما قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما فاتقوا الله يا عباد الله وأحسنوا يرحمكم الله إن رحمة الله تعالى قريب من المحسنين واعلموا أن من اتقى الله عاش قويا وسار في بلاد الله آمنا وأن من ضيع التقوى وأحمل أمرها تغشته في العقبى فنون الندامة معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين rahimani wa rahimakumullah. Dalam kesempatan yang mulia ini, mari sama-sama kita tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya takwa. Mengedepankan takwa seketika kita berubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala. Mengedepankan takwa seketika kita bermuamalah dan muasyarah, dan mengedepankan takwa seketika kita bersama keluarga. Taqwallahi allati la yaqbalu ghairaha. Dengan modal ketakwaan itulah setiap apa yang kita menjadikan aspek ubudiyah kepada Allah Subhanahu wa taala diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa la yarhamu illa ahlaha. Dan begitu pula dengan modal ketakwaan kepada Allah lah menjadikan sebab Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmatnya. Wa la yuzibu illa 'alaiha. Dan dengan modal ketakwaan itu pula Allah Subhanahu wa taala memberikan kebaikan pahalanya di sisinya. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga ulama mengatakan, Al-Imam Abdullah ibn Alwi Al-Haddad di dalam kitabnya telah mengatakan, "Wa ma fama min khairin ajilin wa la ajilin, zahiran wa batinan." Tidak ada satu kebaikan yang lebih cepat daripada kebaikan dunia yang datang ataupun kebaikan akhirat yang akan dijanjikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Apakah itu kebaikan yang nampak maupun yang tidak nampak, melainkan dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala untuk menjadi jalan yang cepat untuk meraih daripada kebahagiaan dunia maupun kebahagiaan akhirat. Wa ma min syarrin, dan tidak ada satu kejelekan atau keburukan, ajilin wala ajilin, yang nampak maupun yang tidak nampak, kebaikan kejahatan dunia maupun kejahatan akhirat, zahiran wa batinan, illa bitaqwallah, kecuali dengan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Satu kemudaratan, satu yang kita tidak sukai daripada sesuatu yang jelek tidak akan mampu datang kepada orang yang memiliki takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Hadirin sidang Jumat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah di dalam sujudnya, pernah di dalam tahajudnya dengan munajat begitu dahsyatnya kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam satu riwayat, hatta balat lihliyatahu, sampai air matanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membasahi daripada jenggotnya Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu riwayat hadis, hatta ja'ala al-ardha bil ma'i wat tin bisababi sujudin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bahkan Rasulullah pernah sujud tatkala di dalam salatnya, sehingga sujudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dengan linangan air mata menjadikan sebab yang tanah tadinya berwujud keras menjadi lumpur karena tangisan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sehingga istri Nabi sallallahu alaihi wasallam menanyakan,
Wahai suamiku, kenapa engkau begitu dahsyatnya di dalam ibadah? Dalam satu riwayat dikatakan, kenapa engkau begitu susahnya di dalam berubudiah kepada Allah Subhanahu wa taala? Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdakan, afala akuna 'abdan syakura? Apakah aku tidak boleh menjadi hamba yang senantiasa bersyukur? Di dalam riwayat yang lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, Ja'ani Jibril, telah datang kepadaku Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam, fa akhbarani, dan dia telah mengkhabarkan kepadaku bahwasanya yang paling banyak masuk neraka dari kalangan umatku. Maka seketika itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya kepada Sayyidina Jibril, ya Jibril, akhbirni 'anil jahannam. Wahai Sayyidina Jibril, kabarkan kepadaku bagaimana kondisi keadaan Jahannam tersebut. Maka Sayyidina Jibril alaihi salatu wassalam mengatakan, walladzi ba'atsaka bil haqq, demi Allah, demi zat yang mengutusmu dengan benar wahai Muhammad, lau anna qadra thaqbi ibratin futihat min jahannam, seandainya seukuran lubang jarum saja dibukakan daripada pintu Jahannam, lamakat man fil ardi kulluhum jami'an, niscaya semua yang ada di muka bumi ini niscaya akan mati seketika itu, min syiddati harihi wa min syiddati harihi, karena saking panasnya yang keluar daripada celah lubang jarum tersebut dari hembusan api neraka Jahannam. Kemudian malaikat Jibril mengatakan kembali, walladzi ba'atsaka bil haqq, demi Allah yang mengutusmu dengan benar wahai Muhammad, lau anna khazinan min khazaini jahannam, seandainya satu penunggu daripada penunggu Jahannam tersebut, abrazan ila ahlad dunya, ditampakkan kepada penduduk dunia, lamakat man fil ardi kulluhum jami'a, niscaya semua yang ada di muka bumi itu seketika itu akan mati, min qabrihi wajhi wa min bazrihi rihihi, karena saking buruknya pemandangan yang dilihat oleh ahli dunia daripada wajah, daripada tampang daripada penduduk ahli Jahannam, dan saking bau yang keluar daripada penunggu ahli Jahannam tersebut. Wa iyadu billah min dzalik. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabdakan, idzan, kalau begitu, inni la arda ahadan min ummati finnar, kalau begitu aku tidak akan pernah redha satu saja dari kalangan umatku yang berada di neraka Jahannam. Sehingga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberikan daripada satu sisi amal daripada setiap ibadah umatnya untuk senantiasa membaca Allahumma ajirni minan nar. Di dalam hadis sahih dikatakan, man qara'a Allahumma ajirni minan nar inda kulli duburi salatin, setiap habis salat salata marrat, 3 kali. Di dalam riwayat yang sahih 7 kali setiap habis salat subuh, dengan setiap habis salat maghrib. Maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah sabdakan, yad'una 'ala Allah, sungguh api neraka Jahannam memohon kepada Allah Subhanahu wa taala untuk dibebaskan, untuk tidak dimasukkan seorang hamba yang setiap habis ubudiahnya membaca Allahumma ajirni minan nar. Maka hadirin yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala, untuk sukses kita di dunia perlu namanya pengorbanan, perlu yang namanya ketaatan. Untuk mendapatkan karir yang gemilang di dalam kehidupan dunia perlu yang namanya ketaatan dan pengorbanan. Maka seketika kita korbankan pengorbanan yang sama untuk dunia, kita alihkan untuk pengorbanan akhirah untuk mendapatkan ridha Allah Subhanahu wa taala, maka kita tidak akan pernah, maka kita akan merasakan yang namanya kebahagiaan di dunia dan kebahagiaan pula di akhirat. Semoga Allah Subhanahu wa taala jadikan kita istiqamah di dalam setiap amalan, dan Allah Subhanahu wa taala jadikan kita husnul khatimah ya rabbal alamin. Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله لا نبي بعده فقد قال الله تعالى في كتابه الكريم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم dan telah bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna li rabbika 'alaika haqqa, sungguh terhadap Allah ada haknya, wa inna li ahlika 'alaika haqqa, sungguh terhadap keluargamu pun juga ada haknya, wa inna li jasadika 'alaika haqqa, dan sungguh kepada jasadmu pun juga ada haknya, wa inna li 'ainika 'alaika haqqa, dan sungguh terhadap kedua belah matamu pun juga ada haknya. Fa'ati kulla haqqin haqqahu, hendaklah seorang hamba menunaikan hak sebagaimana perintah yang telah diperintahkan kepadanya. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma amtir shabiba ridwanika ala sabiqin al-awwalin min al-muhajirin wal ansar khususan ala khulafaina ar-rashidin al-mahdiyyin Abi Bakr wa Umar wa Uthman wa Ali wa baqiyati sahabati ajma'in wa tabi'in wa alaina ma'hum birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma la tada'ana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la maridan illa shafaita wa la musafiran illa wasalta wa la jahilan illa 'alamta wa la dhalan illa hadaita wa la 'aiban illa satarta wa la saghiran illa rabbaita wa la 'aduwan illa halakta wa la mayyitan illa rahimta wa la 'asiran illa yassarta wa la daynan illa qadaytaha ya Allah. ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا فيها صلاة إلا قضيتها ويسرتها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم طهر قلوبنا من النفاق وأعمالنا من الرياء وألسنتنا من الكذب والغيبة والنميمة وأعيننا من الخيانة فإنك تعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور. يا عالم ما في الصدور أخرجنا من الظلمات إلى النور. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن ونعوذ بك من العجز والكسل ونعوذ بك من الجبن والبخل ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم ويا دافع البلاء يا الله ويا دافع البلاء يا رحمن ويا دافع البلاء يا رحيم. ادفع عنا البلاء والوباء والغلا والفحش والزنا والزلازل والمهان ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا هذا خاصة ومن بلاد المسلمين عامة إنك على كل شيء قدير. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله يرحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واشكروا الله العلي العظيم يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. هي على الصلاة هي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله.
istaqimu wa'tadilu saf lurus dan mendapatkan as-salatu jannah rahimakumullah. Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. فإذا نفخ في الصور نفخة واحدة وحملت الأرض والجبال فدكتا دكة واحدة فيومئذ وقعت الواقعة وانشقت السماء فهي يومئذ واهية والملك على أرجائها ويحمل عرش ربك فوقهم يومئذ ثمانية يومئذ تعرضون لا تخفى منكم خاوية فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدر ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية ما أغنى عني ماليه هلك عني سلطانيه خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه إنه كان لا يؤمن بالله العظيم ولا يحض على طعام المسكين فليس له اليوم هاهنا حميم ولا طعام إلا من غسلين لا يأكله إلا الخاطئون. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. سر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حمد الشاكرين حمد الناعمين حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيدا. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم وعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. اللهم اغفر لنا ذنوبنا ولآبائنا ولأمهاتنا ولمشايخنا ولمعلمينا ولأساتذتنا ولإخواننا وأخواتنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا صلاتنا تامة واغفر لنا ذنوبنا عامة ولا تعذبنا يوم القيامة إنك على كل شيء قدير. اللهم بارك لنا في أعمالنا وبارك
وبارك لنا في أهلنا وأولادنا وبارك لنا في أموالنا وبارك لنا كل شيء أعطيتنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة والأبرار يا عزيز يا غفار يا عليم يا ستار وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وبارك وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين آمين الحمد لله رب العالمين.
Terima kasih.